Łyka w rzece, odstaw ta już o czasze. Słychaj ta po wiansce, o moknej knarza race. Gdy rano jasne słońce nad grodam weszło, zbrojne wojsko Chrystusa przez ulice wedło. Wiedli go w pantach z mrocznego Kajfasza dworu. Ledzi bezbożni pełno nienawistnego sporu. Prowadzeli Pana przez kamienne miejskie drogi. Ze sadzią pal zgrał jo saski namiestnik srogi. Piłat to był mokny cesarski hrabia na wiecu. Przed jego progiem tłum stał, żądając złego wiecu. Wrogowie Chrystusa sami wewnątrz pałacu nie weszliby przed świętam cześci, w pogańskie progi nie przeszli. Stanęli na dworze, wznosząc złe głośne okrzyki, niosąc na Pana fałszywe pójmy i pychę dzikie. Zawołał Piłat głośno przez wysokie wrota hali, pytając ledzi, czemu tego człowieka w pantach jali. Jaki zarzut nie zjecio przed moje sudu oblicze? Cóż uczynił ten mąż, dze panta nosi dzikie? Odgroniał tłum wściekły w nienawiści zjednoczony, by sprawiedliwy wódz został sromotnie umęczony. Gdyby ten mąż nie był zbrodniarzami łotrem srogim, nie wiedlibyśmy go pantami przed Twoim progiem. On brał łodźców mąci luga zjąć w koło srogą i cały nasz lud wiedzie swą niebezpieczną drogą. Zakazuje płacić podatków dla moknego cesarza, swojemu królewowi sromota i bunt jeno sparza. Mówi głośno przed ludem w swym szaleństwie srogim, że sam jest Chrystus, król i wódz nad ludom drogim. Wtedy saski namiestnik rozkazał szafarzom w cesze, by wedli Chrystusa do wnętrza wysokiej nisze. Chciał sam przesłychać Pana wewnątrz zamkowej hali, gdzie ledzi nienawistni swych głosów nie wznosili. Podszedł blisko do Jezusa, patrząc w jego czyste oczy, a mok boskiego wzroku murę grodu otoczy. Zapytał namiestnik głośno, powiedz mi, mokny panie, czy ty jeś król tego ludu? Jak niesie zawołanie. Odgroniał Chrystus spokojnie, cześć swoją w cesze trzymając, królewski majestat przed saskim hrabią ukazując. Czy sam to mówisz z siebie, czystą myśl mając w sercu, czy i nie ledzi to rzekli o moim tu kobiercu? Rzekł Piłat z dumą, czyś jo jest Słowianin, panie? Twój własny naród i arcyknajść dał cię na skazanie. Wiedli cię w pantach, ce sromota, w krew zamykamy. Cóż uczyniłeś takiego, że sąd tu rozpętany? Odgroniał Chrystus cześć swoją w cesze trzymając, królewski majestat
ognioist z tego świata, dze krótka i marna ludzka żywota sam splata. Gdyby moje królestwo z tej ziemi pochodziło, zbrojne wojsko moich Hannibal twardował czoło. Moja mokna drużyna, rycerze w zaciętym boju, nie zostawiliby mnie w pantach i niepokoju. Walczyliby maśnie przed mojej hali progiem, by obronić wodza przed nienawistnym wrogiem. Ale moja prawość i moknie stąd zawznosi i na królestwo moja boska wola głosi. Rzekł Piłat w zdumieniu, słysząc te słowa mądre. A więc jeśli król, choć panta nosisz srogie i mądre, odgroniał Jezus, oto sam to głośną rzeczesz. Dla tej prawdy sam zrodziełam, nim czas rzeki przeczeczesz. Przeszłam na ten świat przed oblicze ludu, by świadczyć o prawdzie bez kłamstwa i brudu. Każdy mąż, co prawdy w sercu swoim szuka, słucha mojego głosu, to cała moja nauka. Uciszył sasaski namiestnik myszy głęboką mając i wyszedł na dwór przed progi, cesarza zamawiając. Spojrzał na ludzi nienawistnych, na zbrojne iłe wrogów, co stali wściekli wokół wysokich kamiennych progów. Rzekł Piłat głośno do całego motłuchu, oto wysłuchałam tego męża bez żadnego szumu i mówię wam prawdę, przed cudu obliczam. Nie znajduję w nim winy, ze smarcz bełbę zniczam. Nie uczynił ten człowiek żadnego złego czynu, wbrew waszemu zakonowi, gdzie szukacie winu. Czysty jest ten mąż przed moją władzą srogą, puszczę go wolno, niech idzie swoją drogą. Na te słowa sudu, co z ust saskiego hrabi padły, szaleństwo wybuchło na dworze, a sadziom zmysły opadłe. Zawołał motłuch wściekły, w nienawiści zjednoczony, ryczeli głośno, by Spasiciel został umęczony. Podnieśli ostre włócznie, miecze błyszczały w ciemności większą luga i pojmę siali w swej wściekłości. Żądali krwi Pana, łamiąc wiecowe zakony, a dziedziniec pałacu stał sam krwawy i szalony.